Haleluia. ʻĒmeni. Haleluia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakafetaʻi lahi e kāinga ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua, ʻoku tau toe aʻusia mai ai ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni. ʻĒmeni, Lord. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu he pongipongi ko eni ke tau hiki ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni. Ka kimuʻa ke tau hiki ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻaki ʻetau hiva pea mo ʻetau worship. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻi he pongipongi ko eni ke u lau atu ha kiʻi Saame ke kamata ʻaki ia ʻetau praise pea mo ʻetau worship ki hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni. ʻA ia ko e kiʻi Saame te u toʻo ia mei he Saame 27 veesi 4. ʻA ia ʻoku pehē mai: Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. ʻĒmeni. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. ʻĒmeni. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Hallelujah, Lord. Fakafetaʻi e kāinga ʻi he pongipongi ko eni, tala mai he tangata faʻu Saame, ko e meʻa pē ia ʻe taha. ʻĒmeni. Ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ne kole pea meia Sihova. ʻIo, pea ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ne kumi ki ai, ke ne nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. Hallelujah, glory, Lord. ʻIkai ke tala mai ʻe he faʻu Saame ʻoku ne kole ke ne nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi ha foʻi ʻaho pē taha. ʻĒmeni. Pe ko ha foʻi uike pē taha. Pe ko ha foʻi māhina pē taha. ʻOni. Pe ko ha taʻu pē taha. Yes, Lord. Ka ʻoku tala mai ʻe he faʻu Saame ʻi he pongipongi ko eni, ko e meʻa ʻoku ne kole ke ne nofo ʻi he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, Lord. Koeʻuhi ke hā? Ke ne fakalaulauloto, ke ne siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, pea ke ne fakalaulauloto ʻi hono palasi. Hallelujah, hallelujah, Lord. Fakafetaʻi e kāinga ʻi he pongipongi ko eni, he tau ako pea mei he moʻui ʻa e tangata faʻu Saame ko eni, ʻa ia ko Tēvita ia. Yes, amen, Lord. Ko e meʻa pē ia ʻe taha naʻe kole ko ē ʻe Tēvita, ke ne feohi fakaʻaho pea mo hono ʻOtua. Fakafetaʻi e kāinga ʻi he pongipongi ko eni. He ʻoku ako ai ʻetau moʻui. ʻIo, pea ko e meʻa ia ʻoku ne poleʻi hotau loto, pea ko e fakaʻamu ia ʻa e Saame ko eni. Hallelujah, hallelujah, Lord. Ke tau muimui ki he founga ʻa Tēvita, ke tau kole meia Sihova, ke tau nofo maʻu ʻi hono ʻao. Yes, hallelujah, Lord. Ke tau fakalaulauloto ʻi hono ngaahi palasi, ke tau siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. In other words, yes, ko e meʻa ʻoku tonu ke tau kole ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui, ke tau feohi fakaʻaho pea mo e ʻOtua. Hallelujah. Ke tau nofo fakaʻaho pea mo e ʻOtua. ʻIo, ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻetau kumi ki he ʻOtua, koeʻuhi ke tau maʻu ha lelei mei ai. ʻOni ʻaupito, ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau kumi ki he ʻOtua, ko e hā ʻene lelei te tau maʻu mei ai. Ka ko e hangē ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Saame ʻi he pongipongi ko eni, ko ʻetau kumi ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Koeʻuhi pē he naʻe ngaohi kitautolu ke tau feohi fakaʻaho pea mo e ʻOtua. Hallelujah, amen. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu vivili ʻi heʻetau moʻui, ko hotau ʻOtua. ʻIo, ʻEiki. Pea ʻoku ou kole e kāinga ʻi he pongipongi ko eni, ke tau maʻu ha loto ʻoku tau vivili ki he ʻOtua. Hallelujah. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau fiemaʻu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui, ke tau nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ke tau siofi e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua. Yes, Jesus, thank you. Glory. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Hallelujah, fakafetaʻi. Hallelujah, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō, ʻEiki. Pea ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku ou kole pē kia Uimeilangi ke ne kātaki ʻo tā mai haʻatau hiva, ke tau fakafetaʻi pea tau worship ki hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Mo mavava kia Sihova ngaahi fonua kotoa, tauhi ʻa Sihova he fiefia. Moʻua mo ʻaho mo e kaikaila, fakamālō ki hono huafa. Mo mavava kia Sihova ngaahi fonua kotoa, tauhi ʻa Sihova he fiefia. Moʻua mo ʻaho mo e kaikaila, fakamālō ki hono huafa. Mālō Sīsū. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila, fiefia ki he ʻEiki. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila. Haleluia, amen, amen. Naʻa ku fiefia heʻenau pehē kia kita, tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua. Amen, Lord. Naʻa ku fiefia heʻenau pehē kia kita, tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila, fiefia ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. Praise God. Mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila. Haleluia, amen, amen. Fiefia he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Mavava kia Sihova ʻene kakai ʻaʻana, fanga sipi ʻoku ne fafanga. ʻOku ʻi ai e fiefia he lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Mavava kia Sihova ʻene kakai ʻaʻana, fanga sipi ʻoku ne fafanga. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila, fiefia ki he ʻEiki. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila. Haleluia, amen, amen. Meʻe mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila, fiefia ki he ʻEiki. Tauhi mo ke fiefia, meʻe mo kaikaila. Haleluia, amen, amen. Haleluia, amen, amen. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. Haleluia. Tamai, heʻetau hiva ko ena ʻe toki ʻosi, ke tau mavava kia Sihova. Amen. Tau tauhi mo fiefia, tau kaikaila ʻi he ʻao hotau ʻEiki. Yes, glory, Lord. Fakafetaʻi, he ʻoku lelei maʻu pē ʻa Sihova. Yes, hallelujah, Lord. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Amen. ʻOku lelei maʻu ai pē hotau ʻOtua. Hallelujah, Lord. Fakafetaʻi ʻEiki. Hallelujah, Lord Jesus. Amen. Sihova, huafa. Ko Sihova, ko Sihova, ho huafa. Ko Sihova, huafa. Mālō ʻEiki. Ko Sihova, ho huafa. Sihova, Sihova Sapaoti, ʻElohi. Ko Sihova Nisi ko ʻeku fuka, ʻeku fuka ʻo e ikuna. Haleluia. Ko Sihova Nisi ko ʻeku fuka, ʻeku fuka ʻo e ikuna. Sihova, Sihova Sapaoti he loʻotuʻa mafi mo e toa ʻi he tau. Sihova, Sihova Sapaoti he loʻotuʻa mafi mo e toa ʻi he tau. Ko Sihova, ko Sihova Salome ko e Haleluia. Ko homau melinoʻanga. Haleluia. Ko Sihova Salome ko e, ko homau melinoʻanga. Ko Sihova, ko Sihova Salome, Pilinisi ʻo e melino fakamelino kimautolu. Sihova, Sihova Salome, Pilinisi ʻo e melino fakamelino kimautolu. Ko Sihova Siaila ko e. Haleluia. Ke tokonaki mo ke fakaai. Haleluia. Ko Sihova Siaila ko e. Ke tokonaki mo ke fakaai. Haleluia. Sihova Siaila tauhi sipi lelei, tokonaki mo ke fakaai. Sihova Siaila tauhi sipi lelei, tokonaki mo ke fakaai. Sihova, Sihova Sapaoti he loʻotuʻa mafi mo e toa ʻi he tau. Mafi mo e toa ʻi he tau. Hallelujah, Lord. Amen. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Glory. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe tatau pea mo Sihova. Hallelujah. He talamai ko e mafi ia pea mo e toa ʻi he tau. Hallelujah. Yes, Lord. Fakafetaʻi. He ko ʻetau kei tuʻu he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko Sihova, ko ia hotau ʻOtua. Yes, hallelujah, Lord. He's the great I am. Ko ia ia ʻoku ne fai tau maʻatautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Ko e ʻOtua lelei. Hallelujah. Ko e ʻOtua lelei. Fatu maʻu ʻene fuakava. Haleluia. Pea tuʻu maʻu ʻene fuakava. Haleluia. Pea tuʻu maʻu ʻene fuakava. Ke toʻu tangata, mo e toʻu tangata. Amen. God, God is so good. Hallelujah. God is so good. Hallelujah. God is so good. He's so good to me. Fakafetaʻi ʻEiki. God is so good. He's so good to me. Fakafetaʻi ʻEiki. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. ʻOku ou kole pē he momeniti ko eni ke tau hiki ʻa e fakafetaʻi. Tau fakamālō ki hotau ʻOtua. Yes, Lord. He ko e hangē ko e hiva kuo tau toki fanongoa. He's so good. Yes, ko e ʻOtua lelei hotau ʻOtua. Hallelujah. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakafetaʻi kiate ia. He ko e ʻOtua lelei lahi hotau ʻOtua. Hallelujah. Tali mai ʻetau lotu. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Thank you, Jesus. Mau hiki koe ke māʻolunga taha pē ʻa e ʻAfiona. Hallelujah, Lord Jesus. Ka tuku ʻa e ʻAfiona hangē ko hoʻo folofola. There is no other God. Hallelujah, Lord. Mau fakafetaʻi fakamālō. Fakahikihiki ʻa e ʻAfiona ke taʻengata pea taʻengata. Ko koe pē ia homau ʻOtua. Pea ka tuku ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai pē ha toe ʻOtua ia. Moʻoni fau hoʻo folofola. Taha pē ʻa ʻEla ʻoku ʻikai hano ua. Taha pē ʻOtua ʻoku ʻikai hao tuha. Hoʻo tala mei he kamataʻanga e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻamui. Mo hoʻo tala mei he kuonga muʻa e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki fai. ʻA ia ko hoʻo fakakaukau ʻe tuʻu. Pea ko e meʻa ʻoku ke loto ki ai ko ia ia te ke fai. Pea mau fakafetaʻi he ʻemau tauhi ki ha ʻOtua. Ko e ʻOtua pau ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē ʻoku ke fai ki hoʻo lea mo hoʻo ngaahi palōmesi. ʻOku ʻikai ko ha tangata koe ia ke ke loi. ʻOku ʻikai ko ha foha koe ʻo ha tangata ke ke fai hia ka ke toki fakatomala. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke tatau ai pē he ʻaneafi he ʻaho ni. Pea ʻoku ke pehē ai pē koe ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻOtua koe ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Kamataʻanga, ngataʻanga e ʻAfiona. You are the uncreated creator. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hao kamataʻanga pea ʻoku ʻikai pē hao kamataʻanga mo hao ngataʻanga ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke pehepehē ai pē koe. Pea ko pehepehē ai pē ho huafa. I will be what I will be. Ko koe ia ko e great I am ʻa e ʻAfiona. I am that I am. Hallelujah, fakafetaʻi. Ke ʻilo ʻe māmani fuli pē ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia. Ko e tahaʻi ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻO taʻengata pea taʻengata. You are sovereign God. You are still on your throne. You are still control of everything, everything in heaven and earth and under earth. And it is written in your words, oh Lord. Ko koe ia ʻoku ʻikai pē ha toe taha ia. Haleluia. ke mau hiki e fakafetaʻi, ke ʻoatu ʻe homau ʻelelo. There is no other name, Lord. Haleluia. Fakatatau ki he huafa ʻo e ʻAfiona. Ko e huafa ʻe peluki ai e tui kotoa pē ʻi langi mo māmani. Pea ʻe vete ʻelelo kotoa pē kiate koe Sīsū. Ko koe pē ia ʻe Tuʻi, ko koe ʻOtua, ko koe ia. Talu ai pē ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e Tamai ʻia Kalaisi Sīsū. Yes, Lord, blessed Lord, in you we put our trust. Thank you, Lord. We live according to your will today and forever, Lord. Mālō Sīsū, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, kotoa pē. Hallelujah, you, hallelujah, my Lord, my God Almighty, in Jesus' name. Thank you, Lord, he meʻa kotoa pē. Jesus, I love you. I love you, oh Lord. I love you, Jesus. You are my love. You are my everything. You are my all. You are all my sufficiency, Lord. Hallelujah. Thank you, thank you. Glory, glory to you, my Lord Jesus. Thank you. Thank you for your love. Thank you for your kindness, your help. Everything you have done for us, especially, Lord, you laid down your life, came to the earth, died on a cross for our sins, and I appreciate your love, oh Lord Jesus. Thank you. Mālō, hiki pē koe ke māʻolunga taha pē ʻa e ʻAfiona ʻi māmani kotoa pē. ʻAfiona taʻengata pea taʻengata. Jesus. Fakafetaʻi, mālō ʻaupito ʻEiki. Hallelujah, fakafetaʻi, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. You are a holy King, Lord God. True and special, oh Lord. It is written in your words, you are the Father of spirits. For God is a spirit, and you seek those who are worship you in spirit and in truth, oh Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Jesus. Thank you, my love. You are my Lord. Thank you. I love you. I love you, Lord. Jesus, thank you. Thank you for everything you have done for us, Lord. Hallelujah. Thank you, my Lord. Glory to you, my Lord Jesus. Thank you. Thank you. I love you. I love you, my Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Hallelujah. Blessed Lord, thank you. Glory to you. Mālie, mau fakaafeʻi ai pē koe. Koeʻuhi ko e toenga ʻemau polokalama ko eni he ʻaho ko eni. Lea ho Laumālie, lea ko e Laumālie. Yes, hallelujah, Lord. ʻI he tamaioʻeiki ʻo sevāniti te ne tūtuuʻi ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni, Lord Jesus. Tuku ke ne preach the word with power, oh Lord. Lea ho Laumālie ʻiate ia, Lord Jesus. Tuku ke fai ʻa ho Laumālie ʻiate ia. Ke ne malangaʻi taʻetoeafi e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Hallelujah, Lord. Preach ʻiate ia with fire of the Holy Ghost, oh Lord. Amen, Lord. Pea tuku ʻe ʻOtua ke ʻi ai ʻa e power, pea manifest ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Hallelujah, Lord Jesus. ʻIate ia, Lord, ʻi he ʻaho ko eni. Thank you, Lord. ʻOtua, mau hanga kiate koe ʻa e kolōlia, ʻa e langilangi ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mau fakateunga ʻaki ʻa e ʻAfiona ʻi taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Amen. God and man. You are my Lord Jesus. Thank you. Mālō Sīsū. Thank you. Mau talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ʻa e GPG Global Ministry ʻi he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau toe aʻusia mai ʻa e Sāpate ko eni, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Taumaiā ʻoku tau poto hono kalofaki ʻetau moʻui. Ka ko ʻetau aʻusia e ʻaho takitaha, koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau tui ʻoku kei hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻetau moʻui ʻi māmani, Koeʻuhi ke tau hanga fulfill ʻene kaveinga, ʻene purpose ki hoʻo moʻui, pea mo ʻeku moʻui. ʻOku ou tui heʻikai ke hanga he ʻOtua toʻo ʻetau moʻui, kae ʻoua leva kuo tau hanga ʻo fulfill hotau kaveinga naʻa tau hoko mai ai ki he māmani ko eni. Fakafetaʻi, ʻikai ke u toe fakalōloa ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻoku ou talitali ʻa e sevāniti ʻa e ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni, ka ko ʻene ʻaposetolo, ko Mataele Pulu Tuʻulakitau, ke ne kātaki mai ki he pulupiti ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ke vahevahe ʻa ʻetau folofola ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua e kaungā fononga ʻi he ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga ke ta maunganofo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga he anga ʻetau fononga ʻoku fai, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu pē he ʻOtua ke ta fononga ʻeta moʻui ʻo fakatatau pē ki heʻene folofola. Amen. Hallelujah, Lord. Pea ʻoku ou tui ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai maʻa kitautolu. Koeʻuhi ka lava ke ta aʻusia ʻa e lelei, ʻa e divine purpose ʻa e ʻOtua. Amen. ʻI he anga ʻetau fononga ʻoku fai he moʻui. ʻOku ou tui ʻi he anga ʻeku fononga pea u sio ki he mahuʻinga ʻa ʻene folofola, he ko ʻene folofola naʻa ne hanga ʻo ngaohi ai ʻa e foʻi māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e we do a disservice ki he ʻOtua ʻo kapau te ta hanga ʻe taua ʻo toʻo ʻa ʻene folofola pea mei he māmani ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e folofola pē naʻe ngaohi ʻaki he ʻOtua e foʻi māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke ta malangaʻi ʻa ʻene folofola ʻi he momeniti hono kotoa pē, ʻi he ʻaho hono kotoa pē, koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe ngaohi ʻaki he ʻOtua ha toe meʻa kehe ʻa e foʻi māmani ko eni ka ko ʻene folofola. Amen. Amen, Lord. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ta lave ai ki he anga e tafe ʻa e vaitafe. ʻA ia ko e vīsone ia naʻe sio ki ai e tangata ko eni ko ʻIsikeli. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ʻeku malanga he ʻaho ko eni ki he nunuʻa ʻo ʻete nofo ʻi tuʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen. Ko e ngaahi nunuʻa ʻete nofo ʻi tuʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Amen. Ka ʻi he fakatatau ki he tohi ko ena ʻa ʻEseta, ko e nunuʻa ʻo ʻete nofo ʻi tuaʻā, ʻo hangē ko e tamaioʻeiki ko eni ko Motekiai. ʻIkai ke siʻi lava he tamaioʻeiki ko eni ʻo hū ki lotoʻā ʻa e tuʻi kae nofo pē ʻi tuʻa. I believe that is an example ʻeta nofo ʻi tuʻa ʻi he presence ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e meʻa naʻe hoko, naʻe fakatokangaʻi he fili ʻa e moʻui ʻa Motekiai, pea ne hanga faʻufaʻu e ngaahi palani mo e ngaahi fakaʻauha ke ne hanga fakaʻauha ʻaki e moʻui ʻa Motekiai. But that is a great lesson to us, ʻa e mahuʻinga ʻete nofo pē ʻi lotoʻā ʻi he presence ʻa e ʻOtua. Amen. Hā ia ʻi he tohi ʻa ʻEseta vahe 4, veesi ʻuluaki ki hono 17. Ka ʻoku ou kole pē ke kamata lau pē mei he veesi 8 ki hono 17. ʻOku ou kole ke mou fakafanongo mai pē ki he folofola ko ia. Naʻa ne ʻange foki kiate ia ʻa e hiki ʻo e tohi tuʻutuʻuni kuo tufa ʻi Susani ke fakaʻauha kinautolu, ke sio ki ai ʻa ʻEseta, pea ke fakahinohino kiate ia, pea ke fonosi ia ke ʻalu ki he tuʻi, ʻo hū ʻo kole tonu ʻi hono fofonga telia hono kakai. Pea haʻu ʻa Hātaki ʻo fakahā kia ʻEseta ʻa e ngaahi lea ʻa Motekiai. Pea tali ʻe ʻEseta kia Hātaki, ʻo tuku ʻene fekau kia Motekiai ʻo pehē, ʻOku lau ʻilo ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi mo e kakai ʻo hono ngaahi vahefonua, ka ʻilonga ha taha, ha tangata pe fefine, ʻa ia te ne aʻu atu ki he tuʻi ki he lotoʻā loto, teʻeki ke ui mai ʻe he tuʻi, ʻoku taha pē ʻa e lao ki ai, ke ne mate. Ngata pē ʻi ha taha ʻe mafao atu ki ai ʻe he tuʻi ʻa e sēpita koula, ka ne moʻui. Ka ko au, kuo ʻaho 30 mo e ʻikai ui mai au ke u ʻalu ki he tuʻi. Pea naʻa nau tala kia Motekiai ʻa e ngaahi lea ʻa ʻEseta. Toki fekau ʻe Motekiai ke nau foki kia ʻEseta mo e lea ko eni, ʻOua te ke lau ʻi ho loto, ko koe ʻoku ke ngali hao ʻi he kau Siu kotoa ko ʻi he fale ʻo e tuʻi. He kapau te ke mātuʻaki fakalongo ʻi he taimi ni, ʻe tupu maʻa e kakai Siu ha fakahaofi mo ha fakamoʻui mei ha potu kehe. Moʻoni. Ka ko koe mo e fale ʻo hoʻo tamai ʻe ʻauha. Pea naʻa kuo ke aʻu ki ho tuʻunga fakapuleʻanga, koeʻuhi pē ko ha taimi pehē. Pea fekau ʻe ʻEseta ke nau foki kia Motekiai mo e lea ko eni, ʻAlu, fakataha e kau Siu kotoa ʻoku toe ʻi Susani, pea mou ʻaukai maʻaku, pea ʻoua te mou kai pe inu ʻo ʻaho tolu, poʻuli mo ʻaho. Ko au foki mo ʻeku kau fefine te mau ʻaukai pehē, pea te u toki ʻalu ai ki he tuʻi, neongo ʻoku fehālaaki mo e lao, pea kapau te u mate ai, pea u mate. Pea laka ange ʻa Motekiai ʻo fai ʻo hangē tofu pē hono tuʻutuʻuni ʻe ʻEseta. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku pehē hono fakalea, nunuʻa ʻo e nofotuaʻā ʻa e moʻui. ʻĒmeni. The consequences of sitting outside his presence. ʻĒmeni. ʻOku ʻaupito ʻEiki. ʻOku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu ke tau nofo maʻu ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. He naʻe pehē hono anga hono faʻu he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Naʻa ne hanga ʻo faʻu ʻa e ngaahi monumanu kotoa pē ʻo ne faʻo ʻaki ki ha lotoʻā. He ko e founga ngāue kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻaiʻainoaʻia pē ʻa e anga ʻene founga ngāue. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻihala ngāue, pe ko e protocol kuo pau ke fou ai ʻa e anga ʻene ngāue. ʻĒmeni. Koeʻuhi ke hā, koeʻuhi ka lava ke fakapapauʻi ʻoku nofo ʻa e meʻa moʻui ko ia ʻi honau nofoʻanga totonu. ʻOku ʻaupito. I believe ko e foʻi lotoʻā ia ko ia. Hangē ko eni, kimuʻa ke ngaohi he ʻOtua ʻa e ngaahi manu, ke fakatupu he ʻOtua ʻa e ngaahi manupuna, naʻa ne hanga ʻuluaki ngaohi ha ʻata ke nofo ki ai ʻa e ngaahi manupuna. ʻOku ou ui ia ʻe au ko e foʻi lotoʻā ia ke nau nofo ai. ʻĒmeni. ʻOku ʻaupito ʻEiki. Kimuʻa ke ngaohi he ʻOtua ʻa e ngaahi ika ʻo e tahi, naʻa ne ʻuluaki hanga ia ʻo hā, faʻu ʻa e tahi. Koeʻuhi ke nofo ki ai ʻa e ngaahi ika ko ia. Ko e foʻi lotoʻā ia ke nofo ai ʻa e ngaahi ika. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe ʻomi ai ika ki ʻuta, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Te nau mate. Mate. ʻĒmeni. Because ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo ngaohi ʻa e foʻi lotoʻā ke nofo ai ʻa e ngaahi ika ʻo e ʻōseni. ʻĒmeni. ʻAupito ʻEiki. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kimuʻa ke ngaohi he ʻOtua ha ngaahi ngoue, fakatupu he ʻOtua ha ngoue, naʻa ne hanga ʻo tomuʻa ngaohi ha fonua. Fonua. Kelekele ke hā? Nofo ki ai e ʻa e ngoue. Ke tupu ai e ngoue. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e foʻi lotoʻā ia ke nofo ai e ngoue. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kimuʻa ke hanga he ʻOtua ʻo hō e mānava moʻui ki he tangata, naʻe pau ke ne hā? Ngaohi tangata. Tomuʻa ngaohi ʻa e tangata, koeʻuhi ko e foʻi lotoʻā ia ke nofo ai e hā? tangata. ʻA e laumālie. Mālie ʻOtua. Oh, haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ka taimi ka mavahe ʻa e laumālie mei he sino ʻo e tangata, kuo hoko leva e tangata ko e hā? Mate. Meʻa mate. Why? Oh, haleluia. Tau sio ki he anga e faʻu ʻa e ʻOtua ʻe kaungā fononga. In all time. Hili hono hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e tangata, naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻafē? ʻĪteni. Ne. Ke hā? Ke nofo ai. Oh, haleluia. Ko e ʻĪteni, ko e fakataipe ia e presence ʻa e ʻOtua. Amen. Pea ko e taimi ko ē naʻe fai angahala ai ʻa e tangata, ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko e hā e meʻa naʻe fai he ʻOtua? Kapusi kinaua ki tuʻa. Oh, haleluia. ʻO iku ai kitautolu ko e lost sheep. Why? He ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻi he feituʻu totonu naʻe ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo ngaohi ki ai kitautolu. Amen. Amen. Ka ʻi he angahala ʻo e tangata, naʻe pau ke hā? Kapusi. Mavahe. Hanga he ʻOtua, kimuʻa ke hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e fefine, ko e hā e meʻa naʻa ne ʻuluaki fai? Ngaohi ia hā? Tangata. Amen. Amen. Ke fakamalumalu ki ai ʻa e fefine. Amen. Amen. Oh, haleluia. Haleluia. Fakafetaʻi. Tau sio ki he anga e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau nofo pē ʻi loto ʻā. Amen. Amen. ʻI he lau e tohi ʻa Sione, ʻoku ʻilonga e fanga sipi ʻa e ʻEiki ʻoku nofo ʻi fē? Loto ʻā. Loto ʻā. Amen. Amen. ʻIo. Tau sio ki he anga e founga ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko e fehuʻi leva he ʻaho ni, ko fē loto ʻā ʻoku ke ʻi ai he ngaahi ʻaho ni? Moʻoni. Amen. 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 Kimuʻa ke ngaohi he ʻOtua e ngaahi maama, naʻa ne ʻuluaki faʻu ia ʻa e hā? ʻA e langi. Ke maʻunga nofo ki ai e ngaahi maama. Amen. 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 Ko e hā e meʻa ʻe hoko kapau naʻe nofo e maama ʻi he kelekele ʻo fakatatau mo e meʻa? He ʻikai ke lava ha maamangia ia ʻa māmani. Moʻoni. ʻIo. Amen. Amen. Hanga pē he ʻOtua ʻave ʻa e maama ki hono feituʻu totonu. Amen. He ʻuhinga ko e fakataumuʻa e maama ke hā? Maamangia foʻi māmani ko eni. Haleluia. Ko e fakataipe ia e nofo loto ʻā. Amen. Oh, haleluia. Fakafetaʻi. Tau foki leva ki he anga e talanoa ʻo e foʻi talanoa ko eni fekauʻaki pea mo ʻEseta. Kumi he tuʻi ko eni ha kuini maʻa hono fonua. Pea ne hanga ʻo tala ki tuʻa ki hono puleʻanga. ʻO aʻu mai ia ki he taʻahine ko eni ko ʻEseta. Amen. Pehē ʻe he taʻahine ko eni, wow, ko e faingamālie eni ʻoʻoku ke u hū ai ki he loto ʻā ʻo fē? ʻO e tuʻi. Tuʻi. Amen. Amen. And what did she do? Meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ko ʻene feinga pē ke please ʻa e tuʻi. Ka lava ke hā? Hū ki loto ʻā. Amen. Hallelujah. Ko ʻeku kaveinga, ko e nunuʻa ʻo e nofo ʻi tuʻa ʻā ʻa e moʻui. Ko e meʻa ia naʻe fai he taʻahine ko eni, ʻi heʻene fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e faingamālie ke ne hū ai ki he loto ʻā ʻo e tuʻi. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, she tried her best ke ne please ʻa e tuʻi. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Ka talanoa, talanoa pē ke hā? Please ʻa e tuʻi. Amen. Amen. Ka fai ʻene ngāue, te ne fai ʻene ngāue ke hā? Please ʻa e tuʻi. Because it's about going inside ʻa loto ʻā. Ka lava ke hā? Maʻu e ngaahi blessing ʻa e tuʻi. Oh, hallelujah. Ka tui hono fuʻu teunga, ko ʻene tui e teunga ke hā? Please ʻa hai? Oh, hallelujah. Ka ne hanga fanaʻi ha kiʻi foʻi kaloni, ko ʻene fanaʻi e foʻi kaloni ke hā? Fakakaveinga ke hā? Please pē ʻa e tuʻi. Amen. Hallelujah. Tau sio e kaungā fononga ki he anga e natula moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻi heʻene ʻiloʻi ko ē ʻoku ʻi ai e faingamālie ki loto ʻā, ʻoku ʻi ai e faingamālie ki loto ʻā, ʻoku ʻi ai e faingamālie ki loto ʻā. She did everything to please the king. Mālō, mālō ʻEiki. To please the king. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga tohoʻi mai e foʻi kaveinga ko ia kiate koe pea mo au, ʻoku ke hanga fekumi ki he manako ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻO kapau ko ha tokotaha koe ʻoku ke fakaʻamu ke ke nofo ʻi he lotoʻā ʻa e ʻOtua, ko ʻeta kaveinga ʻoku ou tui, ko e kaveinga mahuʻinga, ko ʻeta feinga ke fakahōifua ki he ʻOtua. ʻĒmeni. To please the King of Kings. Yes. He ko e meʻa ia naʻe fai ʻe ʻEseta, kae lava ke ne tō ki lotoʻā. Hallelujah. Ko ʻene meʻa kotoa pē, ko ʻene feinga ke tohoaki mai ʻa e manako ʻa e tuʻi. Tohoaki mai ʻa e manako ʻa e tuʻi. Fai atu e ʻuluaki takai, hū e fefine ki lotoʻā. Oh, hallelujah. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Hū ko e fefine ki lotoʻā. Fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e hā koā, ʻa e tokotaha ngāue ʻa e tuʻi, who knows everything, ngaahi fiemaʻu ʻa e tuʻi, ko Hākai. Hātaki. Ko Hātaki. Is it Mosiana, ē? ʻIo. Oh, hallelujah. Do you know we have a Hātaki? ʻI he anga ʻetau moʻui lotu, ko e Laumālie ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. ʻOku ne ʻilo ʻe ia ngaahi fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Hallelujah, tau sio ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻene fakaʻamu ʻiʻini ke nofo ʻi he lotoʻā ʻa e tuʻi. ʻĒmeni, fakafetaʻi. Naʻa ne fakatokangaʻi e tamaioʻeiki ko eni ko Hātaki, who knows everything about the king. Hallelujah, Lord. Guess what? She stepped close to Hātaki. ʻĒmeni. Kae lava ke ne ʻiloʻi ʻa e finangalo kotoa pē ʻa e tuʻi. Kae lava ke ne ʻiloʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻa e tuʻi. ʻĒmeni. And do you know what she did? Naʻa ne maʻu ʻa e laumālie talangofua ki he tamaioʻeiki ko eni. Hallelujah, Lord. ʻĒmeni. Yes. Ko e pehē atu pē kaukau, kaukau. Glory, Lord. ʻĒmeni. Yes. Ko e pehē atu pē fana kaloni, fana kaloni. Yes, hallelujah, Lord. Ko e pehē atu pē ʻai e meʻa namu lelei ko ē, ʻai e meʻa namu lelei ko ē. ʻOku pehē pē ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, kae lava ke nofo ʻi loto. ʻIo, ʻēmeni. ʻI he lotoʻā ʻa e tuʻi. And that's what she did. Hallelujah. Taimi ko ē naʻa ne ʻiloʻi ai ʻoku ʻi ai e faingamālie ke hū ai ki lotoʻā. She did everything the king desired. Hallelujah. Kae lava ke ne nofo ʻi he lotoʻā ʻa e tuʻi. Hallelujah, fakafetaʻi. Tau tui ko e fakaʻamu tatau pē ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku tau pleasing ʻetau moʻui ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Everything that we do, are we doing to please the king? ʻIo, ʻEiki. Kae lava ke te hū ki he lotoʻā ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Ko e meʻa ia naʻe fai he kaunanga ko eni, kae lava ke ne hanga tohoaki mai ʻa e manako ʻa e tuʻi ko eni kiate ia. ʻIo, ʻEiki, fakafetaʻi Sīsū. Ke hilo e meʻa naʻe ʻofaʻi ai e ʻOtua ʻa Tēvita. Everything he did was to please ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, ʻEiki. Pea taha nei, neongo e nofo toafa ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ka ko e talamai he folofola, ko e tangata ia naʻa ne fiekaia maʻu pē ʻene moʻui ki he ʻOtua. Mālō, ʻEiki, moʻoni ʻaupito. Naʻa ne tuli mafua maʻu pē ʻa e loto ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Ko e tangata ia ʻoku fakaʻamu ke nofo ʻi he lotoʻā ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Ko e tangata ʻoku fiekaia mo fieinua ke ne tuli mafua e mafu ʻa e ʻOtua. Mālō, ʻEiki, fakafetaʻi. Mo fakahōifua ʻene moʻui ki he ʻOtua. Nofo ai ʻa ʻEseta, fai talangofua kia Hātaki he ngaahi meʻa kotoa pē. Mālō, fakafetaʻi. Kae lava ke ne hū atu ki lotoʻā. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻi ai ʻa e faingamālie ʻa ʻEseta pea mo e tuʻi ko eni, ko ʻAsivelo. Pea talamai he folofola, naʻe nofo e manako ʻa e tuʻi ko eni ʻi he kaunanga ko eni ʻa ʻEseta. Hallelujah, fakafetaʻi, ʻEiki. Kaungā fononga, ʻoku pehē pē ʻa e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke nofo ʻene manako ʻiate koe pea mo au. ʻĒmeni. Fakafetaʻi Sīsū. I don't care pe ʻoku ʻikai ke manako ʻa māmani kiate koe. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Kapau nofo pē ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. ʻOsi feʻunga ʻa hano pē. Fakafetaʻi Sīsū. Ke anga te fu. Moʻoni ʻaupito. Tala mai he folofola, naʻa ne hanga ʻo tuku ʻa ʻEseta ke ne hoko ko e kuini. ʻIo ʻEiki. Hallelujah. ʻI he puleʻanga ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Sīsū. Because she gained the favor of the king upon her life. Mālō. Mālō ʻEiki. Ka meʻa naʻe hoko, naʻe anuanu ʻa e kaunanga ko eni he ngaahi lelei kotoa pē ʻi he puleʻanga ko eni. Moʻoni ʻaupito. Because she gained the favor of the king Moʻoni ʻaupito. in her life. Mālō. And I just sometimes wonder, pe ʻoku nofo e manako ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻEiki, fakafetaʻi. Taʻu ʻe taha, naʻe pau ke foua ʻe he kaunanga ko eni ʻa e ngaahi teuteu kehekehe. Ka moʻui mateuteu ʻi he taimi kotoa pē. Moʻoni ʻaupito ʻEiki, fakafetaʻi. ʻIkai ke ne ʻilo e taimi ʻe ui ai ia he tuʻi ko eni. Ka ko e tala mai he folofola, ko e taimi ko ē naʻe ui he tuʻi ko eni, naʻe nofo leva e manako e tuʻi ko eni ʻi he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Fakafetaʻi Sīsū. Pea ne anuanu he ngaahi lelei kotoa pē. Moʻoni ʻaupito Sīsū. Naʻe maʻu ʻe he tuʻi ko eni. Aʻu ki ha tuʻunga e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, naʻa ne fakaʻamu e tuʻi ke ne foaki kiate ia e vaeuaʻanga e puleʻanga. ʻO, fakafetaʻi. Because he was so pleased. Pea mo e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Hallelujah. Ka kia Motekiai, ko ʻeku folofola ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke lava he tamaioʻeiki ko eni ke ne hū ki loto ʻā. Moʻoni. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e ngaahi protocol ia. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ia kuo pau ke te hanga ʻo please ʻa e tuʻi, ka lava ke ʻi ai haʻate faingamālie ki loto ʻā. Moʻoni. But the problem is, ʻikai ke siʻi lava e motuʻa ko eni. He naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane ngāue ʻaʻana ia naʻe please ki he tuʻi. Pea ko e ikuʻanga, ko e nofo pē ʻi tuʻa ʻā. Haʻu ʻa Motekiai, fai ʻene kiʻi ngāue, kae ngata pē ʻi tuʻa ʻā. Amen. Amen. Ka meʻe, ʻe meʻe pē ʻi tuʻa ʻā. Amen. Ka talanoa, talanoa pē ʻi tuʻa ʻā. Amen. ʻIo. Ka hiva, hiva pē ʻi tuʻa ʻā. Moʻoni. Ko e ʻuhinga taha, never in the presence ʻa e tuʻi ko eni. Amen. Moʻoni. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Ka malanga, malanga pē ʻi tuʻa ʻā. Amen. Oh, hallelujah. Ka kuki, kuki pē ʻi tuʻa ʻā. Do you know what happened? ʻE fai e meʻa kotoa pē ʻi tuʻa ʻā. ʻIkai ke teitei fakatokangaʻi he tuʻi. Moʻoni. Amen. ʻIo. When he does everything ʻi tuʻa ʻā, who is Motekiai? I don't know him. Who is he? Pea ʻoku ou believe that's the same voice ʻoku lea mai ki he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku tau nofo ʻi tuʻa ʻā pē, kae ʻikai ke tau nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻIo, moʻoni. Who are you? Amen. Moʻoni. ʻOku ʻi ai e hataki he moʻui. ʻOku ʻi ai ha taimi ʻoku ke fekumi ʻaki e hataki ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Moʻoni. Ka lava ke ʻiloʻi koe he ʻOtua. Moʻoni ʻEiki. Ka ke tuku pē ke takatuʻa pē ʻa e Laumālie. ʻE anga fēfē hono ʻiloʻi koe he ʻOtua? ʻIo ʻEiki, tokoni mai. Fakafetaʻi. He anga e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. He naʻe ʻalu hake ʻa e ʻEiki ka ne tuku mai hono Laumālie. Ko e hā? Ko e hataki ia ki hoʻo moʻui. Moʻoni ʻEiki, tokoni mai. Ka ʻi ai haʻate taʻeʻilo fekauʻaki pea mo e ʻOtua, ʻoku te hā? Lele atu ko e hataki, ko e Laumālie ʻa e ʻOtua. Laumālie, what can I do to please the king? Amen. Amen. Ko e hā e meʻa te u fai ka lava ke ke u hanga ʻo tohoakiʻi mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia he ʻaho ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia e folofola he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e hata ko e Laumālie ʻa e ʻOtua. Amen. Ka lava ke step in ki he lotoʻā ʻa e ʻOtua. ʻIo, amen. He ko e fiemaʻu ia he ngaahi ʻaho ko eni ke ʻiloʻi ʻe he tuʻi ʻa e anga hoʻo ngāue, ʻa e hoʻo moʻui he ngaahi ʻaho. Moʻoni, amen, Lord. Pea ʻikai ke ʻiloʻi ʻe he ʻOtua, ʻo kapau te faitoʻo pē ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Moʻoni, ʻEiki. Pea mei he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Fakafetaʻi. Tau ako mei he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa ʻene fai ʻene ngaahi ngāue kotoa pē, kae siʻi fai pē ʻi tuʻa. ʻO ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he tuʻi ko eni ʻAhasivela. He ko ʻetau moʻui, ko e ngaahi blessing kotoa pē ʻi he puleʻanga ʻoku te ʻi ai, ko e ʻiloʻi fakahangatonu kita ʻe he tuʻi ʻo e puleʻanga ko ia. Moʻoni. Ka ʻoku lava hano ʻiloʻi, ʻo kapau te ta takatuʻa pē pea mei he ʻao ʻo e tuʻi, ko e fiemaʻu he ʻaho ko eni ke ta hū atu ki lotoʻā ʻo hangē ko e kaunanga ko eni. ʻI heʻene ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e faingamālie heʻene moʻui ke ne hū ki lotoʻā ʻo e tuʻi. She changed her ways. ʻE anga ʻene ngāue ke please pē ʻa e tuʻi. Moʻoni, ʻEiki, fakafetaʻi. Please pē ʻa e tuʻi. Hallelujah. Ko e fakataipe ia ha taha ʻoku ne fakaʻamu ke ne nofo ʻi he lotoʻā ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, ʻEiki. Moʻoni, ʻEiki. Ko ʻene ngāueʻaki ʻa e hataki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ka lava ke ne ʻiloʻi ʻa e ngaahi founga ke ne hanga ʻo please ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Mālō, ʻEiki, fakafetaʻi. ʻIkai ke teitei fakatokangaʻi ʻe he tuʻi ko eni, kae fakatokangaʻi ʻe he fuʻu tangata ko eni ko Hāmani. Amen. ʻA e fuʻu tēvolo ko eni ko Hāmani. Pea ko e meʻa pē ia ʻe hoko, ʻa e takatakatuʻa pē ʻetau moʻui. Ko e ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he ʻOtua ʻete ngāue, kae fakatokangaʻi ʻe he fili. Ke ʻilo e taimi ko ē naʻe fakatokangaʻi ai ʻe Hāmani ʻa Motekiai, naʻe taha pē ʻene kaveinga. Ko ʻene kaveinga ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa Motekiai mo hono kakai. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻe hoko ʻi he takatakatuʻa pē ʻa e moʻui. Fai pē ʻete ngaahi ngāue ʻi tuʻa pea mei he Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he tuʻi ko eni, kae fakatokangaʻi ia ʻe Hāmani. Ko e fakataipe ia ʻa e fakatokangaʻi ko ē ʻe he fili hoʻo moʻui. Pea ʻoku taha pē ʻa e kaveinga ʻa e fili, ke ne hanga ʻo fakaʻauha hoʻo moʻui. Ka ʻoku tau fakafetaʻi. Fai atu ʻa e ngāue ko ē ʻa Motekiai ʻi tuʻa, pea ne aʻu ki ha tuʻunga kuo siʻi tāvaevae ia ʻene ngāue ʻi tuʻa. Pea fakakaukau e tamaioʻeiki ko eni ke fai ʻa ʻene kiʻi ngāue fakaʻosi, kae lava ke ne hamusi mai ʻa e manako ʻa e tuʻi ko eni. Tala mai he folofola, nofo pē ʻi tuʻa e tamaioʻeiki ni, fakafanongo ki ha palani tāmateʻi ʻa e tuʻi ko eni. Pea fakakaukau ʻa Motekiai, it's about time I chase after the pleasing ʻa e tuʻi ko eni. Moʻoni, ʻEiki, fakafetaʻi. Fai e palani kākā ʻa e ongo sela ko eni ʻi he matapā, ko e fakataumuʻa ke na hā, tāmateʻi ʻa e tuʻi. Pea fakakaukau e tamaioʻeiki ko eni ke ne tala kia ʻEseta, ko e kuini ia ʻo ʻAhasivelo. Pea tala mai he folofola naʻe hiki ʻa e talanoa ko eni he Kalonikali. Moʻoni. Oho. That's when grace comes in. Amen, Lord. Fakafetaʻi. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e kelesi ʻofa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ka hā, ka lava ke ʻaki ha manatu ʻa e tui ko eni. Naʻe ʻi ai e tangata kuo mate ki ai. Hallelujah. Naʻa ne fakakaukau ke liliu ʻene moʻui. Instead of pleasing men, he ko e fakataipe ʻetau ngāue ki tuhaʻa. ʻEtau ngāue ʻi tuhaʻa, ko ʻetau hanga feinga ke fakalāngilangiʻi e tangata, kae tuku ʻa e tokotaha mahuʻinga taha. Moʻoni, amen, Lord. Glory, Lord. Hallelujah. He decided never to please man again. Ka hā, kae please ʻa e tuʻi ko eni. ʻIo, amen, Lord. Ka lava ke fakatokangaʻi ia ʻe he tuʻi ko eni ʻa e anga ʻene ngāue. ʻI he efiafi ko ia, fakakaukau ʻa e tuʻi ko eni ke ne hā, ʻomai ha kaloni kali. Pea ne lau hifo e kaloni kali ko eni, ʻo ne fakatokangaʻi ʻa e talanoa ko eni fakaʻoki pea mo Motekiai, ʻa ʻene feinga ke ne hā, ʻa ʻene feinga ke ne hanga maluʻi ʻa e moʻui e tuʻi ko eni. ʻIo, moʻoni ʻEiki. Hallelujah. Pea kalanga e tuʻi ko eni ki heʻene kau ngāue. Hei! Ko e hā e meʻa ʻe fai ki ha taha? Ko e hā e faʻahinga fakahikihiki ʻoku mou fai? Pe ko e faʻahinga tuʻunga māʻolunga naʻa mou ʻoange ki he tangata ko eni? Tala ʻe he kau ngāue, nothing. Hala ʻatā ke mau teitei fai ha meʻa. He pehē pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e māmani ko eni. Neongo ʻete ngāue lelei ʻo tau ki fē. ʻOi. Nothing. Amen. Nothing. ʻIo. Nothing. ʻIkai ke ʻi ai ha hounga taha. Moʻoni ʻEiki. He moʻui. Ka ʻi he tuʻi ia ko eni, he says no. Yeah. When someone pleases me, there is a result. Kuo pau ke te ʻoange ki he tokotaha. Amen. Anga fēfē, ʻoku ʻikai ke pehē founga ngāue ia ʻa e tuʻi ko eni. Ka ʻi ai ha ngaahi ngāue lelei, pea fakahōifua kiate au, ko e hā? ʻOange ki ai. He ko e meʻa pē naʻa ne fai kia Hāmani. Every good deeds naʻe fai ʻe Hāmani naʻe hā? Fakapale. Tāpuaki. Amen. Fakapale. ʻOku pehē ʻa e tuʻunga fakatuʻi. Ka ʻi ai ʻoatu koe ki he kau ngāue, no. Ke hanga ʻo fakapaleʻi naua ka fēfē au. Talu ʻeku nofo mo koe he ʻoku fai e ngāue. ʻIkai ke pehē ʻa e tuʻunga fakatuʻi ia. Talaange ʻe he tuʻi ko eni, no. Ko hai ʻoku ʻi loto ʻā? Pehē atu, ko e fuʻu tama ko eni ko Hāmani. Amen. ʻIo. Pehē ange ʻe he tuʻi ko eni, Hāmani, ko e hā e meʻa ʻe fai ki ha tangata ʻoku fakaʻamu e tuʻi ke fakahikihikiʻi he ʻaho ko eni? Pehē ʻe Hāmani ia, oh, ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga ia kiate au. Haleluia, fakafetaʻi. Amen, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e tuʻi poto, ē? ʻIo. ʻIkai ke talaange pe ko hai koā ʻe fakahikihiki. No. Talaange, ko e hā ha meʻa te tau fai ki ha tangata ʻoku ou fakaʻamu au ke fakahikihikiʻi he ʻaho ko eni? Pehē ʻe Hāmani ia, oh, it's me. I'm gonna take the best out of the best. Ke hā koā? Ke tala ki he tuʻi ko eni, ka ne hā, fai ʻe ia hoku fakalāngilangi. Amen. Talanoa mālie. Tau sio ki he faʻahinga wisdom ʻa e ʻOtua ʻe kaungā fononga. ʻOni ʻaupito ʻEiki. Te te fai atu kita hē, tuʻu mai e ʻOtua ia hē. He talamai ʻe he folofola, ʻoku kehe pē ʻa e ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua mei he ʻulungaanga ʻa e tangata. Fai kita te fakakaukau hē, tuʻu e ʻOtua ia hē. Amen. ʻO hangē pē ko e talanoa ko eni. Fai atu ʻa Hāmani he fakakaukau atu hē, tā ko ē ko e ʻuhinga kehe ia e tuʻi ko ē. Talaange ʻe Hāmani, oh, ke ʻilo e faʻahinga tangata ko ia, fiemaʻu ia ke ne tui hano fuʻu teunga fakatuʻi. Naʻe ʻosi tui pē he hoʻo ʻAfio. Amen. Pea heka ha hoosi. Ko e hoosi pē ʻa hoʻo ʻAfio. Amen. Pea kalanga ki māmani. Hei, ko e tangata eni ʻoku fakahōifua ki ai ʻa e tuʻi, pea ko hono founga eni. Amen. ʻOsi ko hono talaange ʻe he tuʻi, pea talaange leva ʻe he tuʻi kia Hāmani, pea ʻalu ʻo ʻomai ʻa Motekiai ʻi he ʻaho ko eni. Because Motekiai pleases me. Amen, Lord, glory. That is why nofo pē koe ia ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. ʻOni ʻaupito ʻEiki. Nofo pē koe ia ʻi loto ʻā ʻi he presence ʻa e ʻOtua. Hallelujah. He ko e ʻOtua ʻoku hā, ne mafeia he meʻa kotoa pē. Hallelujah. Ko e ʻOtua ʻoku ne hā, puleʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻIo, moʻoni ʻaupito ʻEiki. ʻI ai e kakai tokolahi nau ō ʻo maʻu ha fuʻu tāpuaki, pea hā, fangalo ki he ʻOtua ia. ʻE, moʻoni. Ka nau puke kinautolu ki he ngaahi tāpuaki ko ia. Ka ko e ako he moʻui he ʻaho ko eni, no matter what, heʻikai te te punou kita ki ha hāmani, pe ko ha taha ʻi he māmani ko eni. Nofo pē kita ki he ʻOtua. ʻOni ʻaupito ʻEiki. He ko e ngaahi tāpuaki ʻoku huʻu mai ia pē mei he ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Oh, hallelujah. Amen. Fakafetaʻi. Ka naʻe ʻikai ko e ngataʻanga pē ia hono tāpuakiʻi he tuʻi ko eni ʻa Motekiai. Moʻoni. Talaange ʻe Motekiai kia ʻEseta, hey, I am related to you, eh? Oh, hallelujah. Ko e anga ʻetau ngāue, ʻoku ʻi ai e relationship ʻiate koe pea mo au. Amen. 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 ʻIkai ke pehē founga ngāue ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo neglect ʻa e relationship ko ia. Amen. Talaange ʻe Motekiai, ʻEseta, ka ʻikai ke ke fai ha meʻa, ʻe hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai ha fakamoʻui ki hono kakai ha tuʻunga, ha feituʻu kehe. ʻOni ʻaupito ʻEiki. Ka ko koe pea mo au he ʻaho ko eni, ka ʻikai ke ke fai ha meʻa, ʻauha. Moʻoni. Tau sio. Ko e anga ʻete ngāueʻaki e authority naʻe ʻoatu he ʻOtua. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Ka ha meʻa ʻoku fehālaaki, tuʻu, lea. Hallelujah. He ko e authority fakaeʻotua ʻosi hanga he ʻOtua ʻo foaki atu Fakafetaʻi. kiate koe, ʻo hangē ko ʻene foaki kia Motekiai. Mālō ʻEiki. Oh, hallelujah. Naʻe pau leva ke ala e kuini ko eni ki he peesi fakaʻosi. Ko e lotu mo e ʻaukai. He ko e tuʻunga, ko e tuʻunga fakaeʻotua ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, fakafetaʻi. Pea ko e taimi ia naʻe ʻiloʻi ai he tuʻi ko eni ʻa e vā ʻo ʻEseta pea mo Motekiai. Pea ʻiloʻi ai ʻe Motekiai tā ko e moʻui, ko e fakahōifua pē ki he tuʻi. ʻOni ʻaupito ʻEiki. Ka lava ke hanga he tuʻi ʻo fakatauʻatāina he moʻui. Hallelujah. ʻO hangē pē ko e hanga he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻo fakatauʻatāina ʻetau moʻui. Mālō ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻetau ʻiloʻi fakapesinolo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻEiki. Pea ko e anga ia e moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Tala mai he folofola, naʻe hanga he tuʻi ko eni ʻo ʻave ʻa e tuʻunga ʻo Hāmani ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e tokoni ofi ki he tuʻi. Mālō ʻEiki. Oh, fakafetaʻi. It's all about the pleasing ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Moʻoni. ʻIkai ke toe makatuʻunga ia ha meʻa ʻe taha. Moʻoni. Ko ʻete feinga pē ke te hanga ʻo tohoaki mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea tala mai he folofola, mou nofo ʻi he loki ʻo ʻolunga, ka u hanga au ia ʻo fakahifo ha hataki, ka lava ke mou ʻiloʻi ʻa e founga ke mou tohoaki mai ai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Mālō. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻe kaungā fononga ke ta nofo ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOua te ta toe nofo ki ha toe meʻa kehe. ʻO hangē ko e meʻa naʻe nofo ki ai ʻa Hāmani, Ko e ngaahi fakateunga ʻa e māmani ko eni. Ko e ngaahi koloa ʻa e māmani ko eni. Pea ne fai e ngaahi founga kākā, ka lava ke ne aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e tuʻi ko eni. Kae nofo pē ʻeta moʻui ko e fakahōifua ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke tau lotu. Haleluia. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Haleluia, Lord. He ʻikai ke hanga ʻo tukunoaʻi ʻemau moʻui. Ka ke hanga ʻo teuteuʻi pē ʻemau moʻui. ʻAuhani pē ʻemau moʻui ke mau aʻusia ʻa e divine favor ʻa hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e hanga ʻo fakafou ʻi he talanoa ko ē fakaʻamu mo Motekiai. Ko e tokotaha naʻa ne ʻiloʻi pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Haleluia. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻi ai pē hono vā pea mo hoʻo ʻAfiona. Kae ʻikai ke ʻi heʻene moʻui ʻa e kaveinga ko eni, ko e pleasing pē ki hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ʻene tohoaki mai pē ʻa e manako ʻa hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Ka ʻoku ke hanga ʻo akoʻi he ʻaho ko eni, ko e moʻui, ko e feinga pē ke fakahōifua ʻete moʻui ki he ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea ko ia e koloa ʻoku hanga ʻo fufū ʻi homau laumālie ke mau fononga ʻaki he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke mau aʻusia e divine blessing ʻa hoʻo ʻAfiona. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. He ko hono ʻuhinga ʻoku nofo e manako ʻa hoʻo ʻAfiona ʻiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ala makehe kiate kimautolu ʻe ʻOtua. Ke ʻoua te mau toe focus ha toe meʻa kehe he māmani ko eni. Moʻoni. Ka mau nofo taha pē ke tohoakiʻi mai e manako ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. ʻEiki, ke mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi folofola kotoa pē kuo ke hanga ʻo fakakoloa kimautolu he ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ʻi heni e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko e hataki ia ki homau moʻui. Haleluia. Ki haʻamau ngaahi meʻa ʻoku mau fiemaʻu fekauʻaki hono ʻiloʻi ʻa hoʻo ʻAfiona, ko ʻemau lele pē ki he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. ʻIkai ke mau toe lele ki ha ngaahi kakai kehe, pe ko ha tangata kehe. Moʻoni. Pe ko ha siasi kehe, mau huka fakahangatonu pē ki hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki. He ko e Laumālie ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e lelei taha. Pea ne ʻiloʻi ʻa e manako ʻa hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Ko ia ia e tokotaha ke mau maʻungalele ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIo, Sīsū. He mau fononga ʻi he kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻemau fakahōifua ʻemau moʻui ki hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. Tāpuakiʻi kimautolu, tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē ʻoku nau mamata ki he polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e fakaʻamu ia ʻa hoʻo ʻAfiona ke ke hanga ʻo tāpuakiʻi ho kakai. Ka ko e kalasi kakai ʻoku fakaʻamu ki ai hoʻo ʻAfiona, ko e faʻahinga ʻoku nau tuli pē ko e fakahōifua ki hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki. ʻI he taimi hono kotoa pē. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻĒmeni.